Udah mau kucing. Tahu, lihat. Itu. Ayo kita buka, guys. Itu kucingnya tuh. Udah ya, guys. Sudah ya, kamu mau lihat. Lihat deh kucingnya ini, guys. Ini kucingnya yang batuk loh, guys. Lihat gitu. Tuh lihat. Minggir ya, guys. Soalnya ini kucing batuk. Kita gak boleh lihat. Kita gak boleh lakuin ini. Ya, guys. Kalau kayak gini, kalau lem kucing itu jangan diingat ya, guys. Karena nanti bisa bahaya gini. Tuh, gitu. Kalian nggak boleh gitu ya. Kalau gitu nanti aku kan lihat tuh kucingnya deket-deketin aku. Guys, kita nggak boleh ngeliat ya. Karena saya diam-diam lihat kucing. Kita diam-diam lihat aja, guys. Kita lihat-lihat aja nih. Kita lagi ngintip. Coba kita lihat ya. Iya, Bun. Kita ketahuan. Itu dia mau makan. Aduh, saudara aku gimana nih? Pokemon gimana kamu? Oke ya, guys. Segitu doang yang aku mau pengen. Vlognya. Oke ya. Jadi ini mamaku lagi. Jangan lupa subscribe. Gitu ya, guys. Udah. Kalian kalau ada kucing itu jangan dideket-deketin, coba. Bajunya jangan sampai kotor. Kalau kucing bersih ya, guys. Kalau kucing bersih aja. Kayak dulu tuh aku punya kucing bersih. Kucingnya dia nih. Aku sering memek-mekin. Lucu banget sih, aku gemoy banget. Gemoy. Gitu. Yaudah ya, ini mama aku lagi itu kepo ya, guys. Yaudah, bye. Subscribe ya. Aku akan nonton lagi besok. Bye bye.